Delante, mis pies caminarán, mis trabajarán, mi boca predicará. Solo para ti, Señor. Solo para ti, Señor. Alegre volveré Del campo de la Vamos a pedir al Señor. Alegre volveré del campo de la Gracias, Dios mío. El sembrado ya el evangelio de salvación a la cosecha. Gracias, amado volveré. Dios, poderoso, mi Rey. La del Señor. Gracias, papá. La del Señor. Señor, aleluya. Vamos a clamar a papá Dios. Gracias por la lluvia también, hermanos. Hoy, Padre mío, estamos delante de ti. Que sea tu voluntad. Gracias a papá. Nos ha bendecido también, papá Dios. Solo la voluntad de nosotros, Padre. Gracias, Jesús, es grande, poderoso. Dios, Señor. Ten misericordia por nosotros, a papá Dios. Piden, hija, piden, piden, papá Dios. Ayúdame, amado Espíritu Santo, Espíritu Kaypim ñuqayku, kay Pichanakipi mañakullachkaniku. En esta hora, Padre Santo, yo sé que estás aquí. Kaypim ñuqayku, qapariniku Dios Taytaman. Tu presencia, Porque Padre Señor Santo, está trayendo las almas para que trabajen en este lugar. Manachik ñuqapaqchu ayunachkanku. No puedo caminar. Tiene sus problemas, papá Dios. En tus manos, Padre Santo, papá, todas nuestras cargas, porque tu palabra dice, Hoy venid a mí yo todos quiero los que que Cristo andas conmigo. En tus manos, Padre Santo, Hoy yo te entrego quiero mi que carga. Cristo andas conmigo. Poderoso ejército. Cuando mi vida está angustiando, hoy yo quiero que Cristo andas conmigo. Hoy yo quiero que Cristo andas conmigo. Cuando tengo problema, andas conmigo. Cuando tengo problema, andas conmigo. Cuando mi vida está angustiando, hoy yo quiero que Cristo andas conmigo. Hoy yo quiero que Cristo andas con. Hermanos, hermanas, cuando tiempo problemas vienen, buscan a Dios. Aquí en Pichanaki, Dios, ¿verdad? Levantará a las mujeres. Gracias, Padre. Aunque dos, tres en el medio, Dios está. Más de tres estamos aquí, hermanos. Reprende toda pereza, desánimo, desaliento, toda pobreza, maldición, toda plaga. Todos los brujos entrego a mi Padre, porque mi Padre me ha liberado. En el nombre de Jesús, levanta su manito. Poderoso de mis fuerzas. Siga buscando, siga buscando, siga buscando, hermanas. Gracias, papito Dios, dele. Gracias, papito Dios. Señor único Salvador, papá, gracias. Porque tú vas delante, Padre mío, a mis costados. Esta obra de cero has empezado, pero ahora, papá, estamos clamando, papá Dios. Tu Padre vas a levantar. Piraq tumanman papay kay obrata ninman ñuqa apasaq nispa. Chay qhari chay warmin valiente warmi papá, gloria Señor. Espíritu de valentía, necesito, dile, dile, espíritu valentía, papá. Espíritu de valentía en esta hora, Espíritu Santo, el poder de la sangre. Yo no estoy solo, tu presencia está conmigo. Yo no estoy sola, tu presencia está conmigo. Cuando paso por el fuego, Tu presencia está conmigo cuando paso por el agua. Tu presencia está conmigo. Soy más que el vencedor en el nombre de Jesús. Soy más que el vencedor en el nombre de Jesús. Soy más que el vencedor en el nombre de Jesús. Soy más que el vencedor en el nombre de Jesús. Yo no estoy solo. Tu presencia está conmigo. Yo no estoy sola. Tu presencia está conmigo cuando paso por el agua. Tu presencia está conmigo cuando paso por el fuego. Tu presencia está conmigo. Soy más que el vencedor en el nombre de Jesús. Soy más que el vencedor en el nombre de Jesús. Soy más que el vencedor en el nombre de Jesús. Soy más que un vencedor en el nombre de Jesús. Y gracias, Padre y Papá. Restaura esta alma, restaura esta oveja. Señor, mucho Padre Santo, esta oveja. Reprende todas satánicas, toda atadura, toda debilidad, Santo. Oh, Kimarabasaya, fuera, nombre de Jesús. Apártate, diablo. En el nombre de Jesús hay poder, la sangre de Cristo. Siga orando, hija, siga orando, siga orando, siga orando. Porque tú eres Dios celestial, Señor. Tú eres Padre Santo, Dios celestial en esta hora. Aleluya, aleluya, papito. Qamllapi ñuqapa confianza es Señor. Manaña, papá y Padre Santo, Dios mío, fuerza yoqmanpas, fuerza yapayki papá. Qalaychatay taytay qam. Qanmantaqa pipas apartakuqa kanmanchu taytay. Kananmi kay enemiguwan peleanki papay llapallan familiaykunamanta, Señor. Padre Santo, papá, un equipo para Oh Dios poderoso, Señor. Oran, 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 Santo Dios. Las criaturas también oran por su bendición, para que bendice a tu papá, a tu mamá. Desde niño deberían clamar, buscar a papá Dios para tu estudio, para el profesional, para que no lloras en tiempo que viene. Santo Dios, aleluya. Amado Espíritu Santo, el enemigo Padre Santo ahora está, papá Dios mío, destruyendo el matrimonio. Por la plata las familias, papá, destruyen, papá, fracaso, toda clase de enemigo. Pero Señor, tú nunca no me haces faltar, papá. En todo lugar me bendices, papi. La obra es para mí, Padre de mi profundo ha nacido. Esta obra, Padre Santo, es tuyo, no es de mí. Esta obra es tuyo, Padre Santo. Esta obra, papá. Prepárale, Padre Santo, a estas mujeres. Prepárale, papá Dios. Sácale esa duda, sácale esa enfermedad, gastrete. Sácale, Padre Santo. Amado Espíritu Santo, apártate, demonio, fuera. Hay poder, la gloria. Dile gracias, dele gracias, hermana, dele gracias. Algo está pasando aquí en mi corazón, algo está pasando. Aquí mi corazón, el Espíritu Santo ya me está bautizando. Su mano poderoso ya me está tocando. Algo está pasando aquí mi corazón, algo está pasando aquí mi corazón. El Espíritu Santo ya me está bautizando. Su mano poderoso ya me está tocando. Padre mío, glorifícate, vida de las ancianas, papá. Glorifícate, vida de las hermanas, papá. Glorifícate, Padre Santo Dios. El que busca a ti, Señor, será bienaventurado, papá. Aleluya y poder. Pablo estaba mandando carta a Iglesia Corinto. Hoy a nosotros nos manda, papá, a este lugar. Tú tienes poder para romper todo. Todo mal, Padre Santo, toda enfermedad, poderoso Jehová de los ejércitos. Santo. Gracias, Jesús. Seremos rebeldes. Gracias, papá. Dile, hermanas. Siento casi, Padre Santo, nuestra carne, Padre. Piedad, mi Dios, de tu corazón. Se va toda cáncer. Piedad, papá. Se va toda enfermedad. Se va toda pobreza. Dios, en tus manos. Llévate esta debilidad, lo que tenía, papá, dile. Dios, llévate toda esta debilidad que yo tenía, Padre. Llévate, Padre Santo. Aquí estoy, papá, Dios. Estoy, mi Dios, acá estoy, papá. Señor, aquí estoy, Padre. Gloria, Señor. Oran, hermanas. Contigo, haz como tú quieras, Dios. Hukmi sunqumanta taki, hukmi sunqumanta mañakuy. Solamente te pido, Padre Santo, tu mano, mi Señor. Así que, Padre Santo, te encargo tus manos. Gracias, Espíritu Santo. El enemigo no nos va a vencer. El enemigo no nos va a vencer, papá. Manos, mi Dios. Abre las puertas, Padre. Sunqumanta alabawaq imaraq pasakunman kaypi sunqumanta. Orakuwaq qapariwaq imaraq pasakunman. Chay makikita taqllakuspayki niy kay llapa dureza lluqsichun. Tú tienes poder. Todo es Santo Dios. pobreza, papá, que te vaya mejor. Gracias, amado Dios. Aún trabajamos, Señor, pero ayúdanos. Dios mío, gana de mis manos maravillosas. Dios mío, gana de mis manos maravillosas. Padre Santo, papá, ilumina su mente, su corazón de tu Hijo. Aumenta la sabiduría y inteligencia. Porque tú eres Padre Santo, su Padre, papá, tú has sido la luz mía, tú has sido la Eres tu Hijo, Padre. Santo Jesús. Madre, carga Poder la sangre de Cristo que salga. Padre. Aleluya, aleluya, aleluya. Amado Padre, tú hagas lo más Cristo vive, Cristo reina por los siglos de los siglos. van a poder pagar el cuarto de Reina por los siglos de los siglos. Padre, vive. Tú proveerás, papá, tú proveerás todo, todo, todo su estudio, trabajo, papá. Proveerás, papá, bendecirás, papá. Esta hora, gracias, gracias, papá Dios. Altísimo, poderoso, mi Rey. Voy a hacer en nombre de Jesús, aleluya. Prometido, Padre, Obra Obrayki kuyaq warmikunaqa achaychallam hukcha kan huk pueblomanta, Señor, manam papay runaqa qullqillamantam papay wañuchkanña, peleachkan, rakinakuchkan, qullqillapaqmi trabajanpas papá, obraykipaqpas. ¡Hecho fuera! ¡Salga, demonio! Uqari makita qarquy chay saqrata. Gracias, Padre. Manam chaynapaqchu qamqa papay kanki. Qamtaq serviykankuman papam. Salvacionniyku rayku, taytay, ministerio tarinayku rayku, qampa poderniki tarinayku rayku. Llapan churikita bendeciykuy, papá, kanan horas, Padre Santo Dios. Señor, aquí estoy, dile, aquí estoy, papá. Gracias, Espíritu Santo. Rima payay, rima payay. Actívate, actívate. Supay lluqsi. Mana allin lluqsi. Ama qamqa runata tormentaychu. Ama runata turbaychu. Bajo la guianza de mi Dios quiero andar, quiero caminar, Señor. Aleluya, aleluya, Padre Santo Dios. Siga orando, siga orando, siga orando. Abre mi corazón, Padre Santo. Siga diciendo, aquí estoy, Dios. Todo tengo, mano sano, pie sano, papá. Imanasqam kay enemigo kayna niraqta runata ruwan, papá, tormentan, turban, papá Dios. Espíritu Santo, Espíritu de Dios, que entra a estas ancianas, que estas mujeres, valentía, Espíritu valentía, Espíritu papá, para vencer, para ganar. Satanás lo que papá trampa ponía. Salga de esa trampa, demonio. Aleluya, poderoso Señor. Tan solamente, Padre Santo, te entrego todo mi corazón, mis manos. Sáname, Padre Santo. Qanwanmi kachkani Dios nispa makikichikta uqariychik, hermanas. Yo estoy contigo, Padre Santo. Uqari makikita, wawayqa manam wakna purinqachu, papay, nispa. Renóvame, Señor, ser obediente. Yo quiero ser obediente para tener bendecido, bendición, papá. Levanta tu mano, levanta tu mano, levanta tu mano, levanta tu mano, dile, gracias, papá. Gracias, Espíritu Santo. Soy pecadora, soy fallible, ofensiva, papá, para ti, Padre Santo, Dios. Pero esta hora kananmi taytay qayakamuyki kay pacha anaq pacha kay pacha unanchakuq Diosta. Maskamuchkayki, papá, qayakamuchkayki, papá. Llapallan familiaypaq, llapallan papay, Padre Santo, Dios mío, papá. Qammi mikuchiwanki, qammi pachachiwanki, qammi kawsay quq kanki, qammi papay llapallaykupaq, papá. Imanasqataq kay enemigo kaynata runata chiriyayta churarun, paykunaqa awkallalla chirilla, papá. Pronto papay congregacionkuna wichqakurunqa, hinaptin imayna kay llapa runa kanqa, imayna llapa qhari warmi kanqa, qullqilla maska, qullqillamanta wañuchkanña, warminwan qharinwan peleachkan, tukuy demonio, Padre Santo, manam chaynapaqchu salvacionta apamunki, taytay. Santo Dios, maskaq runapaq chay pichqa karqa, 10 karqa, virgen, 10 panta papay pichqalla karqa, papá prudente. Levanta su mano, levanta su mano, uqarichik makichikta, hermana. ¿Acaso pastorchu, pastorachu kallpata apamun? Dios taytam kallpata qusunki. Dios taytam kallpata qusunki. ¡Salga! Todo espíritu, peste, enfermedad, pulmonnikichu mal, ima, imayna. Qamkunan niykuy, Señor Padre Santo, Dios. Hatun kuyakuq Dios taytata maskanki kay lugar, hermanos. Gracias, Padre Santo, papá. Gloria, gloria, gloria. Kananmi tayta qamta qayakamuyki, kanan mañakamuyki, papá. Gloria, aleluya. Ari, cuanto más te busco, cuanto más te acerco, papá se levanta, demonio se pone, cualquier trampa, cualquier papá. Por eso yo entrego todos los brujos esta mañana. Hoy día con este ayuno te entrego todos los brujos burladores. Te burlan, papá, a ti. Te burlaron, papá. Vinieron un rato, pero después, papá, te está riendo. Un día vas a reír por esa gente, papá. Echo fuera, salga. Tácate con hermana santa. Gloria a Dios, Padre Santo. Toda turbación, Padre Santo. Toda tormento, papá. Gloria, Señor, aleluya. Esta hora, papá, Dios mío, papito. Chaymi nichkan hucha papakunqa wañuymi, hucha papakunqa wañuymi. Llapa mana allin serviqkuna, taytay, Padre Santo, Dios mío. Condición ya, papá, Padre, servicio egoyaron, sanuyarunankamaña. Sanuyaruspan taytay qullqi maskaypi, wakaypi, mapi, brinca kachachkan papay. Patente taytay wañuymampas qarakurun kikintapas sicario apar sipirunqapas taytay chay qullqimanta. Qullqi maskaynin manam duranqachu papá Padre Santo. Tiene que buscar primero. Makinpi anciana papi aceite kachkan hermana Leona. Masyata mapanchik maskaypi aceite kach makikipi. Gracias Jesús. Qanmi papay qukuwanki bendición tani. Espiritualmente bendición ta munaniq taytay manam papay kaypi hatu hatu wasi. Yanqam chay wasi tuñikunqam tukunqam chay pachapas guardasqaykikunapas mentira, Padre. Señor, aleluya. Gloria a Cristo poderoso. Más que nada, Dios munan más kaykunata. Gracias, Padre. Yo quiero recuperar todos los talentos. Aleluya, gloria, Señor. Quiero volver a trabajar en la obra tuya. Manam taytallay kay pachapi allintachu servikuyki manam mataytay kay mundupi allintachu servimuyki sapa punchaw turbacionlla sapa punchaw waqaylla sapa punchaw turbacionlla tuta punchaw waqaylla Dios pachuren Señor Jesús vidallayta qawaykuway Dios pachuren Señor Jesús vidallayta qawayku vidallayta qawaykuspam illayta yapaykuway vidallayta qawaykuspa illayta yapayku. Gracias, Padre. Manam taytay kay mundupi runa allinta servinchu. Sapa punchawmi turbación peleakuylla. Manam taytay pachakunchu qampa podernikiwan, papi. Wawaykipa qapariy chay cantinamanta libramuchun. Wawaykipa qapariy chay maldicionmanta urquchun bendicionman. Jesús en Nazaret, postrado vengo a ti. Jesús en Nazaret, rendido vengo a ti. Toma tus manos, restaura mi papel. Toma tus manos, restaura mi papel. Enemigos me rodearon, ayúdame Jesús. Enemigos me rodearon, Padre, papi. Gracias, Padre. Gracias, amado Espíritu Santo. Ayúdale a tus hijas, Padre Santo Dios. Jugar y maquiquita, hermanas, orakuychik. Aleluya, Señor, maravilloso Dios. Maravillas cosas hace Dios. Poderoso Grandes cosas hace Dios. Señor, mi Dios. Enséñanos, Padre Santo, a amar más tu obra. Porque tú eres poderoso, Jehová de los ejércitos. Yo pido también, hermana Ernestina. Y también pido, hermanos, aquí están, papá, está conectando. Dios, gracias. Hace poco yo sentía de mi sobrino, no sé. El diablo no quiere que prospera en su ministerio es pastorado. Pero no se da cuenta hasta dónde, Señor. Levanta su manito, hermanas. No se da cuenta qué ministerio que tiene. No se da cuenta que con regalo tiene de Dios Santo. ¡Ay, poder la gloria! Gracias, del hermanos. Gracias, Señor, gracias, Todopoderoso, Padre amado. Hukmi sunqumanta qapariy, hukmi kay kunkallamanta. Gracias, gracias, nikuy. Sunqumanta mañakuy, warmi, wawaykipaq, manachu nanaywan wachakuranki. Ahora su mamá, mamá kuna total terca, mamá rebelde, hija rebelde. Ay, aleluya. Padre, extiende tu mano, papá. Mama kay kunkamanta maska Diosta, wawanpas chayna, usima rabasaya. Gracias, Espíritu Santo. Jesucristo de Dios mío, papá, levanta, restaura, cambia su vida, cambia su terquedad, rebeldía, religiosidad, papá, incredulidad. Salga, fuera, suelta. Nombre de Jesús. Siento, siento. Fuego del cielo siento. Papá, desde lejos saliendo mi mente, papá. Te burlaron hombres, Señor, mujeres. No hay que ser burladores de la palabra. Dios, perdóname. Tenga misericordia, Padre amado. Aquí estoy, papá. Haga como tú quieras, papi. Mi vida te entrego completo, papá. Es que por ahí habla chismes, padre. Eso no conoce y no sabe, papá. Abre este corazón duro, Señor, oh Dios. Hay poder la sangre de Cristo. Cumple toda dureza, Señor, oh Dios Todopoderoso. Más allá, mi nombre escrito está. Más allá, mi nombre escrito está. Con letra de oro escrito está, escrito está, escrito está. Con letra de oro escrito es mi nombre más allá. Como yo no voy a ver a Jesús si su Santo Espíritu está aquí. Como yo no voy a ver a Jesús si a ver a Jesús si su Santo Espíritu está? Él está aquí, aleluya. Él está aquí, aleluya. Mi corazón. Él está aquí, aleluya. Él está aquí, aleluya. Morando en mi corazón. Más allá mi nombre escrito está. Más allá Mi nombre escrito está. con letra de oro escrita está, escrita está, escrita está, con letra de oro escrita mi nombre más allá. Como yo no voy a ver a Jesús si su Santo Espíritu? Como yo no voy a ver a Jesús si su Santo Espíritu está? Él está aquí, aleluya. Él está, alaba, hermana. Morando en mi corazón. Él está aquí, aleluya. Él está aquí, aleluya. Morando en mi corazón. Como yo no voy a ver a Jesús, Jesús. Santo Espíritu está aquí. Como yo no voy a ver a Jesús si su Santo Espíritu Está aquí. Él está aquí, aleluya. Él está aquí, aleluya. Morando en mi corazón. Él está aquí, aleluya. Él está Aquí, aleluya, morando en mi corazón. Va bajando ya, va bajando ya, va bajando la gloria de Jehová. Si su pueblo empezó a orar, el Señor de oran, va bajando la gloria de Jehová, va bajando, gloria a Dios. Va bajando ya, va bajando la Gloria de Jehová. Si su pueblo empezó a orar, el Señor de oran. Bajando la gloria de Jehová. Gracias, papá. Gloria a Dios. Reprendeste todo espíritu, papi. Gracias, papá todopoderoso. Porque este lugar has abierto la obra, papá, para orar, clamar, buscar tu presencia, para encontrar estas almas, sanidades, papá, su salvación, sanidades, papá. Tú eres doctor de los doctores, médico de los médicos, papá. Gracias, has sanado esta anciana. Kay makiki amora iquyasqa sanochu kanan kachkanki. Gloria a Dios, estoy sano, papá. Gracias, Señor. Kay makiki aysakusqa amuranki pero kunanqa sano. Gracias, Señor Jesús. Kaymi Diospa milagro qawari llaqta. Grande y poderoso, Señor. Kay makita Tayta Dios sanoyarachin. Gloria a Dios. Y qamkunaqa imatam suyankichik llapa iquyasqa. Gloria a Dios, papá. Tú eres doctor de los doctores, médico de los Gracias, poderoso mi rey. Gracias, Señor Jesús. Gracias. Tú me has cuidado desde el vientre de mi madre. Aleluya, Señor. Tú me has guardado, Padre, tanto peligro. Tu palabra es, papá, es santo, Padre. Gracias, papá. Gracias, Jesús. Dios todopoderoso. Gracias, Padre amado, Dios todopoderoso. Espíritu Santo, venga a mí. Espíritu Santo, venga a mí. Lléname tu presencia, lléname con tu poder, oh Señor. Espíritu Santo, venga a mí. Espíritu Santo, véngame, lléname tu presencia, lléname con tu poder, oh Señor, para llevar tu palabra, para llevar tu mensaje. Lléname tu presencia, lléname con tu poder, oh Señor, para quitar los dolores, para sanar a los enfermos. Lléname con tu poder, lléname con tu poder, oh Señor. Gracias, dile. Gracias, papá. Tú me sanaste, dile. Quítale todo espíritu preocupación, dolor de todo, Señor Jesucristo. Papá, más fuerza le das a esta anciana, papi. Espíritu Santo, venga a mí. Espíritu Santo, venga a mí. Lléname tu presencia, lléname con tu poder, oh Señor, para llevar tu palabra, para llevar tu mensaje. Lléname tu presencia, lléname con tu poder, mi Señor, para llevar tu mensaje, para llevar tu palabra. Lléname tu presencia, lléname con tu poder, oh Señor, para quitar los dolores, para sanar a los enfermos. Lléname tu presencia. Aleluya. Qué lindo, papá, hermano, se manifiesta. Makikita uqarichik, hermana, glorificanapaq. La oración de corazón llegó pa papá Dios. Makikichik chutari alto, alto, mamá arriba. Al nombre del Padre, del Hijo, del amado Espíritu Santo. Gloria a Dios.